Mienh muoz-doic aac, se gorngv haaix dauh fin-saeng fai sienx Tin-Hungh mienh gorngv mbuox meih, da'faanh meih sienx liuz Yesu liuz meih yietc liuz duqv njoux aqv. Wuov janx waac gorngv once saved, always saved. Da'faanh meih nyiemc, meih longc nzuih nyiemc Yesu, longc hnyouv sienx liuz meih duqv mingh tin-dorngh aqv. Oix zuqc faix fim oc. Se gorngv meih dorh m'joux waac daaih zoux gorn-ndoqv yiem meih ziangh maengc nor, yie mbuox meih za'gengh oix zuqc faix fim. Weic haaix diuc Ging-Sou gorngv, heuc jienv yie Ziouv, Ziouv, mv zeiz dauh dauh duqv mingh. Maaih camv norm dorngx nyei Ging-Sou gorngv taux meih mv zoux ei ninh, meih mv muangx ninh waac naaic, zuqc baengx sienx, mv baac meih mv duqv mingh, mv duqv mingh tin-dorngh. Weic zuqc maaih deix nor ninh mbuo gorngv, hnangv naaic daaih Ging-Sou gorngv niaa, Ging-Sou gorngv meih longc nzuih sienx, longc nzuih nyiemc ninh zoux Ziouv liuz longc hnyouv sienx liuz meih duqv njoux niaa. Wuov nyungc naaic Ging-Sou gorngv-baeqc mi'aqv nor, ninh mbuo hnangv naaic daaih nzaeng. Wuov nyungc mbuo mangc gaax, mienv nyei hungh gorngv mbuox Yesu Giduc, ninh dorh jienv Ziouv Yesu Giduc faaux hlang jiex nyei dorngx mingh liuz gorngv mbuox Yesu Giduc biu njiec maah. Ging-Sou fiev jienv gorngv, Tin-Hungh bun ninh fin-mienh daaih boh jienv meih, mv bun meih zaux zong zuqc la'bieiv. Ziouv Yesu Giduc gorngv, mv dungx seix Ziouv meih nyei Tin-Hungh. Wuov nyungc naaic mv baac Ging-Sou nyei waac niaa. Naaic mv baac yiem Ging-Sou nyei waac. Mienv nyei hungh dorh Ging-Sou nyei waac daaih caux Ziouv nzaeng niaa. Wuov nyungc nor mbuo, meih dorh yiemc Ging-Sou daaih caux yie nzaeng, yie dorh yiemc Ging-Sou caux meih nzaeng, naaic se mv horpc. Mbuo oix zuqc bieqc hnyouv Ging-Sou ninh gorngv, longc nzuih nyiemc ninh, longc hnyouv sienx, ziouc duqv njoux aqv. Weic zuqc mbuo lungh ndiev mienh naaiv ih zanc naaiv, nzuih ninh nyiemc nyei, mv baac hnyouv mv sienx ni. Bieqc hnyouv saah? Nzuih nyiemc nyei mv baac hnyouv mv sienx. Liuz mingh dorh baamh gen nyei jauv daaih longc gauh jienv jiex hnangv nor. Yie hnangv naaiv gorngv mbuox muoz-doic, oix zuqc zaah meih ganh nyei hnyouv, zaah meih ganh ziangh maengc mangc gaax meih se duqv njoux nyei fai. Jangx jienv oc, mv dungx muangx mienh dorh m'joux waac daaih nduov meih liuz aeqv, sienx liuz Yesu liuz meih oix zoux haaix nyungc yaac duqv nzengc aqv. Maiv gunv hnangv haaix yaac baac, meih nyei ziangh maengc hnangv haaix nor yiem yaac baac, da'faanh meih nyei nzuih nyiemc ninh zoux Ziouv liuz meih yietc liuz duqv njoux aqv nor, yie za'heix meih haih piatv. Oix zuqc faix fim nyei. Orqc, mbuo oix zuqc longx-longx nyei hnamv zaah mangc gaax Ging-Sou hnangv haaix nor gorngv.